Ngasi January tang 30 dagi hauraga mathang tha February tang 18 fauba leibak sinba thungna chathagadaba Sparsh Leprosy Awareness Campaign 2025 kam Anti-Leprosy Fortnight ki Thouram tentha khongbal da leiba multiplex da pangthokkhre. District Health Society Thoubal amasung National Leprosy Eradication Program Thoubal ani na punna sinduna pangthokhiba Thouram aduda CMO Thoubal Dr. Wainokulna athoiba mithunglen thabak tagi potharaba tentha GP gi ward member M Boisana Thouram mapu aduga District TB Officer Dr. M Nomita Devi Dr. Nongdren amasung thabak tagi potharaba Leprosy Supervisor Samu Singna akhanaba mithunglen singoina saruk yakhi. Thouram gi saruk ama oina laikhidraba Father of Nation Mahatma Gandhi gi photo da laishu katuna ikai khumnabasu utkhi. Leprosy muthanaba hotnabada aikoi punna thodang lauminarasi haina wasak nakhibaga loinana Leprosy gi ana layeng chathariba singda blanket amamamsu khudol tamkhi. Ngasi gi Thouram aduga mari lainana CMO Thoubal Dr. Wainokul na phongdokhibada ngasi gi Thouram asi maru oina laikhidraba Father of Nation Mahatma Gandhi na matam amada leprosy laina asi laibak asida sandoraktuna yamna kinaba tukatchaba amadi sokna samnabada matam aduda mahakna leprosy paklaba anaba singbu makhut makna paiduna hangoiba tukatchaba laitana makhoigi damak hotnakhi madugi damak tawbimal khangba utpa oina mahakna laikhidaba numit January tang 30 asibu chahi khudingi World Leprosy Day haina pangthokpani haikhi. Mahakna makhatana leprosy laina asi laibak asigi elimination gi states to lairabasu aikhoigi state asigi district kharada amadi Thoubal district ta mioi khara infect tawbagi report lairi. Masi pumnamak asi yenglaga aikhoi pumnamakna laina asibu maru fangna muthatnaba hotnaminasi haikhi.